Vamos a mostrarles un capó de aluminio de 1 a 6 que está tronchado y luego pues tiene estas fisuras. Primero vamos a sacar todos los golpes que tiene y luego pues soldaremos la pieza para que se quede como un capó nuevo. Este es el detalle de las fisuras que tiene tanto aquí como esta pieza de aquí y esta de aquí abajo. Ya tenemos las dos piezas acabadas, a falta de darle la masilla para pintar. Y ya está resuelto el capó.